umuti wa mbere uwo mugwi washoboye kubona nuko ubwa mbere twobanza tugakoranya abasanzwe bahingura ivyo binyobwa kugira ngo tubumvishe yuko la responsabilité ya mbere iri wabo. Nukuvuga iyo produce ikintu kiri no conforme la responsabilité igaruka iwawe. Ubwa kabiri duce twigira hamwe none ko iyo responsabilité igaruka iwanyu ni gute abene gihugu batazohahombera. Muri ico gihe rero iyo nama twarashoboye kuyikoresha ndetse bamwe mu bahingura ivyo binyobwa batubwira bati ku vy'ukuri biragoye gusubiza amafaranga kuko natwebwe tuba twamaze kuyagira reinvestissement. Atariko ico dupropose kandi arico tugiye no gukora kandi carakozwe nuko ivyo binyobwa vyafashwe mu gihe uhingura asanzwe afise ibindi binyobwa hingura nk'amazi amaju canke amavuta n'ibindi. Ati muri ico gihe uwo mwene gihugu abishikanye ku ruganda canke ivyo vyabayeseze mukazobishikana ku ruganda avec l'identification ya banyene vyo twebwe ico tuzokora kubera tutagihingura zanzoga tuzoca turaba la valeur y'ico kintu y'ivyo binyobwa vyafashwe duce tumusubiza la valeur en nature no kuvuga tumusubiza ibindi bihingurwa duhingura mu Uganda bingana na ya mafaranga ya vya bintu vyafatwa. Iyo niyo solution ya mbere twumvikanye hamwe n'abahingura kandi nganda zimwe zaratanguye kubikora. Hari abene gihugu basubije ibintu byabo mu Uganda babasubiza ibihingurwa bindi atari inzoga ari amazi ari amavuta ari bindi barabibasubiza. Ariko nikivuga ko bose basubijwe hariho n'abene gihugu batamenye yuko ivyo bintu bashobora kubisubiza mu nganda mu gihe naho bibonetse yuko uwo muntu atakindi kintu yahingura atari izo nzoga zambiye. Muri ico gihe twumvikana ututi ntituzokugururira kandi ufise ideni ry'abene gihugu nubwo kwifuza kugira uruganda rundi utabanje gusubiza ideni ry'abene gihugu nta ruganda tuzokugururira. Mu gihe naho wo kwiyemeza yuko ugiye guhingura yari nyo de production uruhingura mu inzoga ugiye kwihingura mu bindi muri ico gihe condition ya mbere nuko ubanza guha ivyo bihingurwa vya mbere ubanza kuriha ivyo abene gihugu bari bararanguye iwawe ukabanza kubaha ivyo bihingurwa vyawe bakabanza bakabishira ku isoko.